Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Пӑр айне пуласран асӑрханӑр. Уйрӑмах ку хӑрушлӑх пулӑҫсене пырса тивет. Раштав уявӗсенче ҫветке чупаҫҫӗ, юмӑҫ яраҫҫӗ. Тутаркасси ҫамрӑкӗсем мӗн пӗлесшӗн-ши? Статьясене интернетра та вулама пулать. Чӑваш халӑх хаҫачӗ «Хыпар» 110 ҫул тултарать. Вут та вӑйлӑ, шыв та вӑйлӑ, этем тата вӑйлӑрах ку каларӑш инкеке лексен иккӗленӳллӗ. Шупашкарти ГЭС ҫывӑхӗнче пулӑҫсем кунсерен йышлӑ пухӑнаҫҫӗ. Пӑр ҫӳхе пулнӑран шыва анса каяс хӑрушлӑх пысӑк. Кӑткӑс лару-тӑру час-часах хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӗлменнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин инспекторӗсем вырӑна ҫитсе пулӑҫсемпе тӗл пулчӗҫ. ГЭС хӗрринче хура вӑрман тейӗн. Арҫынсем вӑлта ҫаклатса, ӑшӑ тумланса уҫӑ сывлӑшра лараҫҫӗ. Пулӑ тытаҫҫӗ вӗсем. Чунпа канатпӑр теҫҫӗ. Ҫапах та пӑр хулӑнӑшӗ ку тӑрӑхра ҫӳхе. Унсӑр пуҫне кунсерен ГЭС агрегачӗсем шыв антараҫҫӗ. Пӑр катӑласси куҫкӗретех. Унсӑр пуҫне гидростанци тӗлӗнче пачах пулӑ тытма юрамасть. 500 метр аяккарах каймалла. Кимӗпе пушшех тухма юрамасть. Инспекторсем вӗсене ҫут ҫанталӑк сӑтӑрҫисем тесе 2000 тенкӗрен пуҫласа 5000 таран штрафлама пултараҫҫӗ. Шупашкар пулӑҫисем ҫав-ҫавах телей кайӑкне хӳринчен тытасшӑн. Тӗрӗсрех каласан, ылтӑн пулӑ туртса кӑларасшӑн. Кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр вак шӑтарса меллӗ вырнаҫса лараҫҫӗ те пулӑ ҫакланасса кӗтеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем пулӑҫсене инкеклӗ лару-тӑрӑва лекесрен асӑрхаттарас тӗллевпе Памяткӑсем парса тухрӗҫ. Шыва путма пуҫласан 112 телефон номерӗпе шӑнкӑравлама хушрӗҫ. Пӑр хулӑнӑшне уйӑрма вӗрентрӗҫ. 7 сантиметртан хулӑнрах пулсан ҫеҫ вӑл ҫынна чӑтаять. Пулӑҫсен пӗр-пӗринчен пилӗк-ултӑ метр аяккарах каймалла. Хурӑшсӑр пӑр симӗс е сенкер тӗслӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. 200 грамм пулӑ ҫисен ӑш-чик йодпа, фосфорпа пуянланать. Совет саманинче мӗнпур апатлану учрежденийӗсенче кӗҫнерни кунсерен ҫак ҫимӗҫе ҫитернӗ. Анчах та ӑна пур ҫӗрте те туянма юрать-и? Сутуҫӑсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-и? Ку ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Шупашкар администрацийӗпе, полицейскисемпе тата ытти служба ӗҫченӗсемпе тӗпчерӗ. Лавккана пасара кӗрсен пулӑ сутакансенчен документ ыйтсан вӗсем тӳрех ӑна кӑтартма хатӗр. Пур ҫӗрте те ун пек лару-тӑру-ши? Шупашкар администрацийӗ ку ыйтӑва тимлӗ сӑнать. Хулара документсемсӗр ветеринари лабораторийӗнчи продукцие тӗрӗслеттермесӗр сутакан пулӑсене те тупнӑ. Паллах, вӗсен адресӗсем кунсерен улшӑнса тӑраҫҫӗ. Анчах ытларах чухне вӗсене ҫичӗ ҫӗрте курма пулать. Шупашкарти тӗп пасар ҫывӑхӗнче те ҫавнашкал лару-тӑру. Тивӗҫлӗ канури кинемисем те, вӑйпитти хӗрарӑмсем те кунта пулӑ сутаҫҫӗ. Анчах та документ кӑтартма ыйтсан штраф тӳлеме килӗшсе тӳрех тавара пухса кунтан кайма васкаҫҫӗ. Пасарта вара пулӑ сутакан уйрӑм павильон пур. Унта Атӑлти карп, ҫупах, караҫ, ҫӑрттан тата ытти пулла та курма пулать. Вӗсене Тутарстанран, Мари Республикинчен тата урӑх регионсенчен турттараҫҫӗ. Кунта хӑрушсӑрлӑх йӗркине тӗплӗ пӑхӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫулталӑкра 200 тонна яхӑн пулӑ сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков, Республика. Чи савӑнӑҫлӑ уяв Ҫӗнӗ ҫул иртрӗ, анчах асамлӑхсем малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Ачасене шоколад акципе килӗшӳллӗн Шупашкарти иккӗмӗш коррекци шкулӗнче вӗренекенсенчен кашниех пылак ҫимӗҫлӗ пулчӗ. Ҫак ырӑ йӑлана ҫулсерен «Единая Россия» парти ирттерет. Ачасене шоколад акцие пӗтӗм республикипе хутшӑннӑ тесен те юрать. Пӗтӗмпе 10 000 шоколад пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Ҫулсерен ҫак ырӑ йӑлана сусӑр тата тӑлӑх ачасене укҫа-тенкӗ енчен хавшак ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш коррекци шкулне килсе ҫитнӗ хӑнасем вӗренекенсене иртнӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе саламларӗҫ, пылак ҫимӗҫсем парса хаваслӑ туйӑм парнелерӗҫ. Ачасем те аякра юлмарӗҫ, хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Юрӑ-ҫемӗ, ташӑ парне пулчӗ. Чи пахи вара, паллах, шоколадра мар. Ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса курса калаҫнинче пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов. Телевидени ҫынсен пурнӑҫне тӗпрен улӑштарӗ. Нимӗн те пулмасть кино та, театр та, кӗнеке те, хаҫат та, тет «Москва слезам не верит» фильмри герой. 40 ҫул каялла, тен, чӑнласах ҫапла шутланӑ пулӗ. Паян ҫак калаҫусем каллех илтӗнеҫҫӗ. Хальхинче интернет йӑлтах ҫӑтма хатӗр-мӗн. Хаҫат-журнал ҫак лару-тӑрура хӑйне мӗнлерех туять? Пичет кунӗ умӗн ҫакна пӗлес тӗллевпе «Хыпар» хаҫат ӗҫченӗсемпе тӗл пултӑмӑр. Хыпар издательство ҫурчӗ паян 15 хаҫат-журнал кӑларса тӑрать. Ҫак ӗҫе 80 ҫын пурнӑҫлать. Унччен пӗр коммунизм ялавӗнче ҫеҫ ҫакӑн пысӑкӑш йыш пулнӑ. Ку ҫӗнӗ самана улшӑнӑвӗ. Компьютер технологийӗсем пурнӑҫа кӗнӗ май хӑш-пӗр ӗҫе самай хӑвӑртрах тата пӗчӗк йышпа пурнӑҫлама май пур. Калӑпӑр, сӑнӳкерчӗксене хут ҫине пичетлесе кӑларасси пирки тахҫанах маннӑ ӗнтӗ. Материалсене вара кирек ӑҫтан та электронлӑ почтӑпа пӗр самантра ҫитерме пулать. Хаҫата калӑпламалли программӑсем те ҫӗнелсе пыраҫҫӗ, пурнӑҫ калӑплав йӗркине те улшӑнусем кӗртет. Windows XP-ре унта пирӗн печмекер ӗҫленӗ, а Windows 7-ре печмекер уже ӗҫлемест. Хӑвӑртрах ӗҫлетӗр тесессӗн пирӗн халӗ Windows 8, 10-ре ӗҫлемелле, 64 битный программӑсемпе ӗҫлемелле. Материалӗсем ытлашши пысӑк пулсассӑн вӗсен хальхи халӑх питӗ вуласшӑнах мар шӑналӑк пеккисене компактно пулмалла. Ҫамрӑксенчен ытларахӑшӗ паян алла кӗнеке, хаҫат-журнал тытса ларасшӑн мар. Информацие интернетран илеҫҫӗ вӗсем. Хаҫатҫӑсем хӑйӗн вулаканне виртуаллӑ уҫлӑхра та тупаҫҫӗ. Хаҫатӑн электронлӑ тӗслӗхне ҫырӑнса илме май пур. Сайтри материалсене вулама пулать. Социаллӑ сетьсенче ларакан йышлӑ пулнине шута илсе кунта та Хыпар ятарлӑ страницӑсем уҫнӑ. Журналистсем командировкӑран килеҫҫӗ, ҫав кунех тӳрех лартатпӑр сайта оперативлӑ. Тата лартатпӑр фоторепортажсем, видео лартатпӑр. Хаҫатра нумай лартаймастӑн фотосем, сайтра лартма пулать нумайрах. Сайтра лартатпӑр чӑвашла та вырӑсла та информацисем. Пирӗн сайт икӗ чӗлхеллӗ, чӑвашла та вырӑсла та пур. Хаҫата пӗр ҫын ҫеҫ ҫырӑнса илсен те вӑл пулма тивӗҫ теҫҫӗ журналистсем. Хыпар хаҫат ҫак кунсенче 110 ҫул тултарать. Ҫак тапхӑрта самана ыйтнине кура улшӑннӑ вӑл, анчах пӗрмаях вулакан патне кӑсӑк та тӗрӗс информаци ҫитерме тӑрӑшнӑ. Пирӗн тиражсем пур, патшалӑх задани пур, пурпӗрех. Эпӗ шутлатӑп, эпир интернет пурришӗн пӑшӑрханмалла мар, пӗр-пӗрне пулӑшса пырса икенлӗ те усӑ парса пек пӗр-пӗрне пулӑшса тӑрӑшатпӑр. Кирек мӗнле майпа вулакан патне ҫитсен те сӑмах хӑй вӑйне нихӑҫан та ҫухатмӗ. Ҫавӑнпа та журналистсен ӗҫӗ ыран та пӗлтерӗшлӗ те сумлӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Манӑн яланах хама тӗлӗнтернӗ ҫынсем пек пулас килетчӗ. Хӑйӗн ачалӑхӗнчи ӗмӗтне ҫакӑн пек аса илет Виктор Немцев. Виҫӗ ҫулта чухне вӑл Николай Чумаков акробат ӑсталӑхне курса тӗлӗннӗ те каярахпа ҫак енпе спорт мастерӗн кандидачӗ пулса тӑнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухне вара рисовани учителӗн пултарулӑхӗ хавхалантарнӑ ӑна. Тыткӑнра пулнӑ салтак пурнӑҫа ҫав тери илемлӗ тӗссемпе сӑнлама пӗлнӗ. Чӑваш халӑх художникӗ Виктор Немцев ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Уяв тӗлне Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӑстан черетлӗ куравӗ уҫӑлчӗ. Курава уҫнӑ май Виктор Немцев пултарулӑхӗ хӑйне евӗр пулнине палӑртрӗҫ. Вӑл пурнӑҫа, тавралӑха сӑнама юратать. Экспозицисенче тӑван ҫӗршывӑн ҫырми-ҫатри, куҫҫуль пек тӑрӑ та таса ҫӑлкуҫӗсем, улӑхӗ-ҫаранӗсем вырӑн тупнӑ. Чӑваш ялӗн сӑн-сӑпатне сӑнланӑ ӗҫсем те чылай авторӑн. Портретсем ҫырас енӗпе те ӳнерҫӗ самай ӗҫленӗ. Вӑл ҫыннӑн шалти туйӑмне ӗненмелле кӑтартма пӗлнипе палӑрса тӑрать. Акӑ шухӑша путнӑ кинемей халь-халь сӑмах чӗнессӗн туйӑнать. Унӑн искусствине хаклас енӗпе каласан, вӑл, ну, вӑл хӑй ашшӗ-амӑш чӑваш та мар, анчах та чӑваш ҫӗршывне, чӑваш халӑхне, ҫыннисене вӑл питӗ анлӑ, питӗ пысӑк туйӑмпа туйнӑ. Вот мана ҫак питӗ тӗлӗнтерет те савӑнтарать. Пӗтӗмӗшпеле илсен пурнӑҫа юратакан, ҫут ҫанталӑка юратакан, ӗҫ ҫыннисене юратакан ӳнерҫӗ. Виктор Немцев Комсомольски районӗнчи Вутлан ялӗнче ҫуралнӑ, Йӗпреҫре ӳснӗ. Ача чухне хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне суйласа илнӗ, Шупашкарти ӳнер училищине пӗтернӗ. Паллӑ ӳнерҫӗн ӗҫӗсене Раҫҫейри тата чикӗ лешӗнчи чылай галерейӑпа музейсенче курма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Олег Якимов. Раштав ҫитсен ӗлӗк-авалтанпах ҫӗветке чупнӑ, килрен киле ҫӳресе уявпа саламланӑ, ырӑ сӑмахсемшӗн кучченеҫлӗ пулнӑ. Унтан вара улаха пухӑнса юмӑҫ янӑ. Ҫак йӑла-йӗрке Чӑвашра паян та упранса юлнӑ. Шупашкар районӗнчи Тутаркассинчи вӑтам шкул вӗренекенӗсем паян юмӑҫ ячӗҫ. Ачасем мӗн пӗлесшӗн? Алена Алтухова каласа парӗ. Старик, пирӗн пата паян улах ларма килеҫҫӗ, эс ӑна пӗлетни? Пӗлеп, пӗлеп. Вара мӗн туса ларан? Сӗтел хатӗрлемелле. Чӑвашсен йӑли тӑрӑх ҫамрӑксем палӑртса хунӑ пӳрте кӗрсе улах ларнӑ. Ҫветке чупса килекенсем те кашни пӳрте кӗнӗ хыҫҫӑн кунтах пухӑннӑ. Хӑйсемпе пӗрле пичке илсе кӗнӗ. Ӑна урай варрине лартнӑ. Малтан ун тавра ҫаврӑнса ташланӑ. Пухӑннисене те пӗрле савӑнма чӗннӗ. Унтан вара кил хуҫи вӗсене хӑнана килнишӗн тав туса туя ҫине хӑю ҫыхса янӑ. Ӗлӗк-авал чӑвашсем ҫакӑн пек хӑнасене тарават пулнӑ. Мӗншӗн тесен ҫветкесем килни пӳрте ырӑ илсе пынине пӗлтернӗ. Ҫавӑнпа кашниех вӗсене лайӑх хӑналама тӑрӑшнӑ. Унтан ҫамрӑксем пичкене уҫнӑ та пухнӑ апат-ҫимӗҫпе пурне те сӑйланӑ. Юртукасси ялӗнче ҫветкисем ҫӳреҫ, килсем тӑрӑх ҫӳреппӗр. Эп те вӗсемпе хӑш-пӗр чухне ҫӳреп. Пире унта конфет параҫҫӗ, пряник параҫҫӗ. Пире лайӑх вӗсем кӗтсе илеҫҫӗ. Тутлӑ апатпа сӑйланнӑ хыҫҫӑн уявӑн чи кӑсӑклӑ саманчӗ пуҫланать. Ҫамрӑксем юмӑҫ пӑхма пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал мӑшӑрлӑ пулма май килӗ-и? Чӑвашсем карта ыталаса пӗлнӗ. Карта тыт. Шутлар-ха. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Мӑшӑрлӑ пулсан ҫемье ҫавӑрма май килӗ. Савнине ӑҫта шырамаллине вара ҫӑматӑ кӑтартӗ. Сӑмси ӑҫта пулать, пулас мӑшӑра шырама ҫав енне каймалла. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те ӗлӗкренех мунчара юмӑҫ пӑхма кӑмӑлланӑ. Унта леш тӗнчерисем килеҫҫӗ имӗш. Тӗкӗр умӗнче ҫурта ҫутса ларсан пулас мӑшӑра курма май пур теҫҫӗ. Ман пулас мӑшӑрӑм ҫак чӗкӗр ҫинче курӑн-ха. Ҫунтарнӑ хут кӑмрӑкӗ те пуласлӑха кӑтартӗ. Унта паян йывӑҫ та, лаша та курчӗҫ ачасем. Чӑвашсен выльӑхпа ҫыхӑннӑ юм та нумай. Чи анлӑ сарӑлни чӑхха е автана сӑйласси. Ку чӑх ытларах пӑрҫапа сӑйланчӗ. Апла пулсан мӑшӑр пуласси пӑрҫа пекех хытӑ пулать. Ҫакӑн пек юмӑҫ янисем мӗн ачаранах килӗшсе мана пурӑннӑ эп ҫакӑн пек, вара хам халь ӗҫре те ачасене пирӗн кукамсем, кукаҫсем, атте-аннесем мӗнле пулнине каласа парас килет те вара ҫавӑнпа та урокра та ҫавсене кӑтартса паратпӑр. Халь те ҫавна пӑрахман. Халь Юртукасси ялӗнче, Тутаркасси ялӗнче, Ураймакаҫ ялӗнче итлерӗмӗр ӗнтӗ ачасем каланине. Чупаҫҫӗ, Шемшер ялӗнче те тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑн пек уяв кӑшарничченех тӑсӑлать. Ҫавӑнпа та пулассине пӗлес тетӗр е вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерес тетӗр пулсан асатте-аннесен йӑлисене аса илме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.